ventriculares se vienen en el área de los bronquios principales, están aquí atrás, ¿no? Y los pulmones, es la ramificación de los pulmones. Los bronquiolos. Dice mayor parte de los campos pulmonares. ¿Y dónde colocarías tu estetoscopio? En la espalda. En la espalda, como el en la parte. Entonces, pero tú te irías al homóplato inmediatamente. No, pues tendría que ir buscando. Te lo voy escuchando. A ver, pues ponlo ahí. Que se ponga de espalda. Para encima. Cuando nos dicen no respiren, no se les olvida que ya respira. ¿No ves? Tú no vas a No. Gracias, Raúl. Es que se puso el estetoscopio y se quedó. Ese es el procedimiento en general, pues de decirles, miren muchachos, vamos a ver, mírenme. Es que miren, son procedimientos que se supone, ustedes están... Ay, en el padre decía, arriba respiratorios normales, decía, yo lo leí, yo lo leí, en el padre. A ver, ¿cómo explicaste la vida respiratoria? Pues lo puse así, a mi usuario. Ya vi que pues, no serían pobres, similares, Creo que el procedimiento en general pues sería para ocultar los humanos que pues no fuera con dirigir al paciente que era profundamente, y luego así seguía moviendo hasta revisar todos los vecinos campos. Entonces aquí tendríamos que ocultar todo lo que comentaba ahorita yo, la parte posterior, derecha, izquierda y anterior de No lo repite. Sí, para Sí, pues nunca he visto que los hagan, pero nunca los he hecho. ¿Tú por qué cosas en el paro? No lo puse porque me lo voy a traer. ¿No pusiste el nuevo respiratorio? Sí, pero como circulares y circulares. El norte no. No. Casi no.